Eso es so mingiseri umnganalo FM na kusheweta kwalonga ingisala stage leshurko kando namotla mina nikhalanga Pet Matebula ngwana risima twa jimo xithlango mo xingitano wa chachana makuna lewanda ndatsi mingisero me kwa amkela ku kwalonga ingisala stage leshurko ngoba khona ingisala urla a Gauteng eMpumalanga Northwest Limpopo na wikuma ke audio streaming yamnganalo fm.co.za risumbunukile nakambe hitaka wena thi hirla a Ben Store tisela ko Afrika wo Vulavula amasingita mall etafamba singofika kafu kupela wara unakufumela ku rikwala ngako unga kutatwa ku ikukhomelini eka nhlekani lo tsundzuka u yingisela mnganalo FM makola nongona ko Afrika Vulavula humelerisiwa incindani Eric Mawasa istage lexi ka switichi swa khume leswi rhangaka mahlweni eAfrika-Dzonga ku yingiseriwa na xo xikoho kwalaya ka xiyimo xa vunkaye ni vulavula mnganalo FM seke a hi mahlweni hi famba swin'we ka nongona ko Afrika Vulavula kusukela sweswi fika le ka hafu kupela awara ya matimaka ti tele mingisero mnganalo FM xanga ku ri na nxungeto ke loko swi ta ka timhaka ta vumundzuku bya xan president wa African National Congress tatana Paul Mashatile ta va kha hi bula na mhleri wa tipolitiki twa ku kahle kahle incini lexi endlaka leswaku swi tikomba ngeti ku na ku vulavula kukulu loko swi ta ka timhaka ta vumundzuku bya president kasi va economic freedom fighters va ri na vo va lunghekile eka ntirho wa vo wa ku tlangela khume ra malembe hi ta va kha hi bula na vona hi ntlhanu timinete ku pela awara yan'we nhlekani lowu kambe ke timhaka leti hi sungulaka hi tona mingiseri wa mnganalo FM eka nhlekani i timhaka leti ni vona kongeti ku ti na nkoka swinene ku hi vulavula hi to timhaka ta ku va vanhu va kha va hi setela tilori emagondweni N3 yi hetelela yi pfariwa hikokwalaho ka ku va vanhu va kha va hisa tilori ku endlela leswaku ti nga koti ko i xiphiqo lexi kumbexani hi nga xi langutaku mi vona onge swi nga va swi vanga yini swiswoleswo ke ku nga va ku ri na nsusumeto wo karhi ku nga va ku ri na ku lwa ko karhi ku nga va kha ku endleka yini i va mani lava nga swi laveki ku ikhonomi ya Afrika-Dzonga yi kula yi ta kota ku tumbuluxa mintirho kasi ke summit ya BRICS yi ta ya mahlweni Afrika-Dzonga ku ya hi laha yi nga kunguhatiwa ko leri hungu kusuka ka president wa African National Congress tlhelo president wa tiko president Cyril Ramaphosa kasi ke xin'wana lexi nga komingisero mnganalo FM timhaka leti ta ku man Rosemary ve le mahungweni nakambe hikokwalaho ka ku va va kha va hehliwa hikuva va kumeke va ri na riqingho leri le nyongeni ekhotsweni leswi swi nga pfumeleriweki se va ri va ta fane va ya khoto na swin'wana na swin'wana se xivutiso ku swa ha tengiwa ke loko munhu a voniwe nandzu a gweviwe ku hanya vutomi bya ka ntsevu ka tengiwa timhaka ke i tin'wana ta tikumbexani nga hetela ku hi twa ku we u angula u ku yini mingisero mnganalo FM kasi ke xin'wana timhaka leti hi nga tsakela ku twa toho i ku twa matitwelo ya wehe sweswi endla malembe ya mbirhi hoyi liya ya malembe ra magidimbirhi makumembirhi yi humelerile kusuka le eswiphemeni swa Gauteng na le KZN holobye wa xiphorisa tshayi wa kha kombisa timhaka ta ku ta cinciwa swihehlo leswi swi nga kongomisiwa ka vona swi suka ka ku va ku ri ka ku hlohlotela madzolonga ku ya ka timhaka ta ku va vanhu va ri lava va ngetela ku va tikuma va kha va la ku xenga tiko se u ri yini wena hi matitwelo walawo na tin'wana timhaka leti nga va ku ri na tona namuntlha le ka siku rin'wana ro titimela swinene eka xixika xa lembe leri ntivi ku n'we xi ku titimela loko ku mi khumbe njhani ku mi kavanyete njhani loko mi kha mi lulamela ku ya entirhweni hi ku ya ku hambanahambana ka tindhawu hi le ka 0860002543 kumbe u yi bela riqingho hi ndlela yaleyo kumbe u tirhisa mathevula dp@sabc.co.za hambi ku tirhisa Twitter handle ya @Afrika Munghana hi kota ku twa ku n'wangolo wa wena u yini eka nongona ko Afrika wa vulavula ka Mnganalo FM kumbe mona timinete ntsena ku pela awara ya 12 na boy andaka leswi bhala riqingho sweswi 0860 002 543 0860 002 543 la hi le xihlobeni xa vuxokoxoko lebyi anamisaka miehleketo Afrika wa vulavula FM kabula comments we yibela awara ya 12 0860 ay ku tumingisero me ku unguleri u nga ri khoma u sungula u ku yini ngopfu loko kha hi languta ka timhaka ta tiko ti nga ko musumbunuku lowu nhlekani 0860002543 inomboro leyi nga ta yi tirhisa ku va hi kota ku va hi twa ku n'wangulo lowu nga wu khoma hi wihi ka timhaka totoleto se a na ha vulavula hi timhaka letiya ta ku hisiwa ka tilori holobye ya xiphorisa va kombisa ku timhaka ta ku ve le ku ringeteni ku langutisisa ka timhaka ta ku vona na ku tiyisisa leswaku ku hetelela ku va na ku lwisaniwa na maendlelo ya muxaka wolowo ngopfungopfu loko ku langutiwa timhaka ta ku ri ya hetelela ya veka ntshikelelo eka timhaka ta ikhonomi ya tiko ra hina
hina hi ndlela yoyoleyo se xivutiso ku va xi xexa ku ri loko xiyimo xi te tani hi huma njhani hi ndlela yoyoleyo ku na muyingiseri loyi a hi n'wi tweneni i nhlekani Aye. Minjani? mi njhani papa Hi pfule minjani? pfukile mi ri yini n'we Hali ya titiraka kahle mavonelo ya mina i khale va hisela vo driver titiraka lava nga na ti-code 40 la va kha va ku tikhampani ta hina ti thola ngo vanhu ve le handle so i nga ri hi swona swi endlaku ku se ku va na nyimpi leyiwani kambe va ta va kha va lava ku endleka yini la va endlela ku mfumo wa hina wu kota ku swi vona ku swilo leswi va swi vulavulaku i tiyisi ku a va sukeli ku thola vanhu ve le handle va thola vanhu va la kaya kambe loko ku thoriwa vanhu va le handle swi onha yini swi onha ku i ku sweswiwani a ka ha rila i kha ku ku ha mitirho la tikweni ivi i vona va kha va dirayivha pela va kha va dirayivha ku ri ku na vanhu va la kaya va na swona swilo sweswi va kha va nga va tholi se swi endlaku ku va na ku jeleza ku why mfumo loyi nga ri na wa hi tekeli ku tekela ngopfu i ntiyiso walowo se loko mi vulavula hi ku kule ku jeleziweni loko mi vulavula hi timhaka ta ku kule ku jeleziweni muyingiseri wa mina a hi languteni ka timhaka leti ta ku loko ku ri ka jeleziwa ku na swihehlo swa ku veri machayeri va laha tikweni a va swi koti ku chayela mi ri yini swin'wana mina a ni nge pfumeli sweswo ku a va swi koti ku chayela problem apatwini yi endlela na loyi a nga ku nga na 50 years a kha driver va ta hela va swi kota a ni va yimani loko vo thola vanhu ka khampani ya mabazi va rhanga va ku teka va ku na ti-learnerships ta 11 months or 6 months hi kho va ya ku va dyondzi munhu i basa kwalaya i nge huma driving school namuntlha va kahle u nga driver 10 years u ndla nghozi se mfumo wa hina a wu tekeli vaakatiko lavona enhlokweni swi ta lunga mi ta swi vona a ni loko hi nga lwangi la kaya a ku swilo a swi basi nemetweni i koho mami nemetweni botome a khensa 0860002543 hi ndlela leyo ku ri yini hi lava ku twa ku n'wangulo wa n'wina wu ri yini ka timhaka leti un'wana miyingiseri loyi nhlekani Aye Butheti. mi njhani na Pfukile minjhani Butheti? hoyi pfukile n'wina mi ri yini Pfukile man. A ni lava ku hlamula ka leya titiraka. Mona mi kombisa swin'wana Butheti. Titiraka leti dirayivhiwa hi maxaka ya lava ya ka hina va lava va ti-labour councils hi swona. Mona mi kombisa swin'wana laha ni nga kona la Butheti ni le mayini. Vanhu va madirayivha lava tirhaka laha i vanhu ve le handle ntsena ko va 3 va South Africa se vanhu va ka hina ve le ku laveka mintirho swi nge heli swilo leswaku hi soka matiraka hi mhaka swona i government leyi nga swona a ku na nawu la tikweni leyi la endlera hina vanhu va ka hina va lava mintirho se ku hisa tilori se hi wo nawu wa kona vo languta va swi vonile ku va ku na mithetho la South Africa va lava a ni i tiko leri tiko ra hina Butheti a ri tivela ku loko i lava ku lunghisa mutirhi ku fanele ku onhiwa ene hi leswi nga rhonga nemetweni botome na khensa swinene Butheti ni kombela ku vutisa mani ku na lava va bargaining council va nga za va ta kwalani mi ta burisananyana na vona hi mhaka ya security industry ma khumbula kwalani na swi tsundzuka ni kombela ku mi hi vutisela vona ku ri loko a hi ngo munhu i wine case ni ku va muthori a nga hakeli ku enforce swi teka masiku mangani laha ku za ku tsariwa 14 days mara sweswi swi teka vo 67 months va nga se enforce ma swi vona ende muthori a nga lavi ku hakela kombixani yaleyo yi ngo va njhekanjhekisela masiku rin'wana wu ngo lava hi nga ha ri moyeni miyingiseri wa mehe loko mi ri na swin'wana mi lavaka ku va hi swona hi ndlela yaleyo kambe hi hi ku ani yaleyo ya n'wina a ni lava ku na mi va vutisa kwalani ku na lavan'wana va siyisiwa ku ri swi fambisa xiyimo xiyime hi ndlela leyi nemetweni papa hi ta yi landzelerisani khenseni mo ni tlherisela ka muhumelerisi Butheti 0860002543 u yingisela noko Afrika wa vulavula hi ta vuya yisa mahlweni endzhaku ka leswi
ila inga kona mingisela umngena lona FM 0860002543 kakutisela noko Afrika wa Vulavula kusuka amasingita mall misholo ukumenhlekani lo kwala kamngana lona FM ila inga yashako iri kona kuna mingiseri lo inhleka aye botet aye baba mfoki kona mjani ikona botet men kombela uvulavula hili ya ti trucker un'wana wala va driver kuma trucker botet hayi khale naku hayi jekiwa ni karhi ni famba ni kha ni driver trucker kwalani hi vanhu va le handle loko mfumo wu nga la ku twisisa hi vanhu va le handle mina na mina ni koti ku twisisa ku swilo yini loko ni hijack-wini loko ni ya ku va ni hoxa ndzeni ka movha va tsutsuma hi mina vanhu lavaya loko va tsutsuma hi mina loko va fanele va ni dlaya lomu va fanele va ni dlaya kona ni kuma ku vulavula ririmi leri a ri le handle ni nga koti ku twisisa ku humelela yini bote ma swi vona se a ku mfumo wu hi twisisa ka vanhu lava nga lavi ka mfumo wu nga lavi ku hi twisisa hi vanhu va le handle na mani koti ku twisisa hi ku sweswi hi le ku hluphekeni a hi le ku tirheni na mina na ha koti ku twisisa ku xiphiqo xa n'wina hi vanhu va le handle i yini i vugevenga i yini hi ku miri mi vulavula hi titiraka kambe sweswi miri n'wina mi hijack-wini kahle mi vula yini ku ri ni koho kwala ka yaleya ku ni vulavula hi titiraka na mintirho ya kala ku tirha vanhu va le handle botete mara ntivo loko ni kumeka ni karhi ni famba kwala ndleleni a ni ya ku mali yi mina sayitini ya ni hijack-iwa hi vanhu va le handle va ni hijack-a ni nga ani ali sweswo leswi ni vulaka swona i ku mhaka leyi n'we mi tako hi yona i ya vugevenga kumbe i ya ku ya titiraka na hiko i swimbirhi swi nge fani na mi twisisa kwalani botete hi ku kambe n'wina mi vulavula hi yini mi vulavula hi ku va le handle n'wina mi vulavurisa hi ku vaaki va le tikweni ra le handle i van'wani va lava nga mi tlhakisa hi swo mi vulaka swona hi swona ku vulavulaka hi swona botete ku a ni ri ndzeni ka trucker loko ni ya tekeriwa trucker laha ene vanhu lava vulavula marimi ya le handle na ni koti ku va twisisa se loko ku hijack-iwa na matiraka ku karhi ku tekiwa matiraka a ni koti ku twisisa ku ya hiseriwa yini matiraka na vanhu va le kaya loko ku tshika va nga hisi swilo sweswo na hina hi karhi la hi mintirho yaleyo a na ha twisisi ku humelela ni mi twela papa inkomo hi swona loko I can't 08602543 inongonoko Afrika wa Vulavula ka mgana lona FM makomba ndlela kuna mingiseri un'wana loyi hleka basho mkhalanga a hi va voni minjhani papa hayi no hi va lavona mina ni la ku taka leyi wa titiraka botet loko swi fika ka ya titiraka ne swi fana na loko ku dlayiwe homu ya ka cukumetiwa dzova nkoveni ko kekelaniwe hi yona timbyana yin'we yi ta koka yisa leyin'we yi koka yisana hi ndlela leyi ku luleriwa ku vanhu va le handle va hi tekela mintirho hina laha South Africa ivi swi jika loko swi jika sweswiwa mina ni Mutsonga ni kumeka na attack-wa kwini a Natal loko ni attack-wa Natal va fika va ni ndlisa van'we mbirhi nharhu swizulu a ni swi tivi ma yi twisisa loko yi fika kwalano hayi xa ku hayi kwere lela a le azi swizulu kahle South Africa i ya mazulu na a hi tivi hina hi vutisa n'we ivi kwalaya loko ku ri na Will Spanner vo teka va kanyelela swinkunwa leswiwa u thathela umsebenzi so ivi swi ta jika loko swi fika hala ka side rakho hi ku vanhu va le handle hi va lavi ivi attack hi vona va ku okay a ni hina a hi va lavi a va tsutsumisi hi la ku vona ku titiraka leti ta famba na va hi attack lero kahle ko cukumetelaniwa hi dzovo ri hala na hala a swi tiveki ku yi ta ri ta lume njhana yina se a ku fanele ku endleka yini lexi nga kona i ku loko ri swa koteka hi ku ya hi tikhampani leti hi ti tirhaka a va endli ku va na tinhlayi like let's say sweswi kwala ka MLFM loko ri mina ni wele Mozambique kumbe ni wele sorry ku vulavula hi ndlela leyi kumbe wele Zimbabwe a va endli va ku okay munghana lonene yi ta thola 90% ya vanhu va la South Africa 10% i vile hansi kumbe swi nga olovisa ma yi twisisi so but loko swa ha ri ka hi ndlela yaleyo hayi i ta tshama ka tipura titiraka
and loko va kumi va hisa la vona a va na kumbexani wena mimba yako i le ku zame ka xinkwa no va khoma va khimbisa. Nemetweli papa nemetweli komo ke sweswo mingisero mgalalo FM va fambisa sweswo va ku a va swi voni ku ile ku zameni ka xinkwa va khoma va khembisa hi lo sala tsekeni tingani ku ya ku twa hloko makata mangu misava ya awara yan'we na papa Hlulani Mfanelo Magayisa kusuka kwalano ta vuya hi bula na tatana Mbhazima Shilowa xana ku nga va ku ri na vanhu va komba ku ongeti a va na ku tsakela eka xandla xa president ke kumbe timhaka ta vumundzuku bya xandla xa president ka vandla ra African National Congress byi nga va ku ri ku himpela byi hansi ka nxungeto ke n'wina swirho swa koho mi ri yini president wa n'wi va vulavurile tolo ve ri a swi koteki sweswo a va na makungu n'we mi ri yini 0860002543 kambe sweswi ehafu ku bile awara ya n'we ehafu ku bile awara ya 12 misava ya awara ya n'we ya ta va yimisekweni a hi amukele tatana Hlulani Mfanelo Magayisa Gayisa Palamende ya rixaka. Pfukile ngona but hi pfukeli papa kombela khoma jana le wa boyiwa ya ti hambana yi twana ku hala ka yena ya humelela vana ku veka mpopi ya ti hampini ti nga ko va munhu lolova ka sanga lova so mara le han lava yena ile va boyiwa ma hoxisa loko mi yi vulavurisa sweswo phela hi ku mi yi vulavula onge ta yi na nkoka loko mi love mi yi tshika mi nga yi ngheni yi na nkoka ngopfu mhaka leyi yi tisiwaka hi miyingiseri la ene ku ya humelela ka hala ka n'wina ivi mi yi vulavurisa sweswo swo ndzi nga ri mira yi na nkoka ma swi vona yi na nkoka ngopfu so ri khalanga loko ri ku ni Afrika wa vulavula. hi sweswo mingisero mungana lona FM nongonoko ya Afrika wa vulavula ka xitichi xa wena xa xirhandwa laha hi yingiselaka musumbunuku ku fika ravuntlhanu nongonoko lowuwani wu kha wu sungula sweswiwani ntlhanu timinete ku bela awara ya 12 ku fika kwele ka hafu ku bela awara yan'we se na ku amukela tatana Mbhazima Shilowa laha hi bula na vona katsongo hi timhaka ta leti nga mahungwini le ku vulavuriwa hi timhaka ta xandla xa president wa vandla ra African National Congress tatana Shilowa enhlekani mi amukerile ka munghana lone enkomo khalanga na xota ni le ka vayingiseri loko mi kha mi yingisela leswi swi kha swi humelelaka la tikweni kusukusela kwele ka loko maphorisa lama ma hlaserile ku ya ka maphephahungu ya sonta leswi swi khumbaka xandla xa president mi vona ongeti vumundzuku bya xandla xa president Paul Mashatile byi nga va byi ri hansi ka nxungeto hayi a ni voni byi ri hansi ka nxungeto ko va ku kusukela na nkarhi walowuya loko ka ha ri na campaign ku yiwa a Nazareth va kona a va nga lavi leswaku a va xandla xa president ka ANC same way a va ri kona a va nga lavi leswaku president Ramaphosa a va kona sweswo endzhaka sweswo mi ta tsundzuka leswaku ku hume mahungu yo tala hi yena hambi i mali hambi i swa vukungundwani kambe mi kuma leswaku ku hava loyi a nge mina ni na vuxokoxoko lebyi landzelaka so na sweswi tolo loko nkulumo Mashatile va ku hayi ingaku va kona va nge vo lava nhloko ya Johanna ankambanini mi ta kuma leswaku ko va part of that particular campaign mara loko ku ri mina yena a ni ta ku hayi xipokoxo mi nga yingiseli swa mavarivari swi nga endleka ku ri ntiyiso swi nga endleka ku ri ntiyiso kambe u hlawuriwe hi president yena nga ku veka kwalano tirha ntirho wa wena loko ala ku ta ku humesa u ta ku humesa loko a ku humesa ku ri leswaku a wu tirha swona vanhu va ta swi vona loko a ku humesa ku ri hi mhaka leswaku swi kona yi nga swi onha na sweswo vanhu va ta swi vona so a ni voni nga ku xiyimo xa ku xi le ka nxungeto enkarhini wa sweswo ku ve campaign leyi nga va yi kha yi susumeta hi yini hi ku vona ka n'wina a yi sunguli na loko Thabo Mbeki a ha ri deputy ya Mandela mi ta tsundzuka leswaku na yena i tshama ku heveve na xungetiwa hi Ramaphosa na Sekgwale na Matthew Phosa na loko Zuma a ri kona
kala ku ri hey no na xungetiwa na lumbetiwa na Cyril Ramaphosa loko a ri deputy kwala so swi tshama swi ri kona xihloka xi tshama xi kha xi lotiwa nkarhi na nkarhi mara loko u swi tiva leswaku hayi Manny Mondro a wu xavisiwi hi xihloka hi ku hey ku nga vinyeka xona u sala wena loko mi ka vulavula mi kutani ni le ku tivutiseni ku leswi swi endlaka ku xihloka lexi tshama xi ri koho i yini ni hi ku hi lani lava ku tiva kona ku i ncini xi endlaka ku suka swi famba na malembe swi kutani hi dya yini hi ku loko ku ri ku hi leswaku hi lava ku pfuna vanhu a hi na mhaka leswaku ku nghene mani as long as a nghene hi ndlela ya kahle mara loko ku ri leswaku ni voni nga ku ri no xivandla lexiya luya a nga ka xona xi nga ni pfuna na mehe ni ti hluvukisa kumbe ni dya hi xona swa endleka swi va kona eka nkarhi wa sweswi hi ku vona hi ka mina nxungeto wu endliwa hi lava va kumaku matsundzuka nxungeto lowu wu kambirhi ku na va xungetaku xipokoso ku na lava va nge xipokoso na vanhu va yena na vona na vusiku va tshama hansi va ku no Ramaphosa hi ta n'wi humesa njhani hi mhaka ya phalaphala 99 so va kona vanhu va mabyala mfowa va tele so president i fanele ti byela ku ri hayi loko ri ku ni ta humesa hi ANC kumbe hi vanhu hi ti-vote Ramaphosa I mean xipokosa na yena i fanele ti byela swoleswo so vanhu va bula hi munhu man in fact i ta va a ri deputy president wa njhani wo vanhu va nga vuli ku hayi wa xi lava xitulu xa Ramaphosa va nga vuli ku hayi va kona va lava ku ta n'wi susa layani so swi ta tshama swi ri kona Khalanga ku ve a hi khale ngopfu tatana Shilowa ku ve na swiviko swa ku se va ze va va mangala na le ka msirheleli wa vaaki sweswo a mi voni ku se swa tsatsamuka swi ngheniwa na hi mavandla ya lan'wana yo kaneta ku nga ri ndzeni ka ANC ntsena vele ha nghena na le ka swoleswo ko va ku a ni nga tivi hi ku a ni na byona vuxokoxoko bya hinkwaswo kambe loko mi langutisa mhaka leyi vulavuriwaku ya kulukumba Mashatile na lava va vuriwaka leswaku i vanghana va yena yeah you can call it va vuriwaka leswaku i vanghana va yena mi ta kuma leswaku vunghana byolebyo a byi sungulangi sweswi a nga deputy president so lero loko swi ya ripotiwa swi nga endleka va ku no a ni ku musirheleri wa timfanelo ta hina i languta leswaku munhu loyi loko a ri la xitulwini u endle swo karhi hayi ku Mbhazima a nga si nghena xitulwini u endle swo karhi loko ri ku ni endle swo karhi ni nga si nghena xitulwini swi ri leswi lavaku nawu swi ya maphoriseni loko ri leswi lavaku ANC swi ya ka ANC loko ri leswi lavaku leswaku hi ku hayi munhu yaloye a nga hlawuriwi na sweswo swi ya kwele vanhwini a hi tseleni tatana Shilowa na swi twa ku na swin'wana kwana mi nga ka swona tatana Shilowa ku ndlela ku nga mukavanyeta hi tseleni timhaka leti ta ku loko ku ri na ku hambana ku ya hi miehleketo swi nga heli na ti-conference swi tama swa haya mahlweni xivangelo i yini xivangelo i ku ri a ni hi mhaka ku ri lomu hi nga kona hi ingaku hayi ni se nga famba va ni kavanyeta kun'wana kwala okay tatana Shilowa khensa swinene sweswo mingisero Munghana Lonene FM ta hi khomela ku ya ku nghenelela swin'wana se swi endla leswaku va kumeka va kha va nghena rendo rin'wana leri ri nga hetelela ri kavanyeta ku tshamiseka ka bolo ra hina kambe mhaka yikulu yaleyo ni lava ku lava hi nghenaku sweswiwani muhumelerisi hi vulavula hi mhaka leyiwani kahle
incini lexi tatana kumbe xandla xa president va nga xi ona lexi xi endlaku ku va vonaka ongeti va sariwe ndzhaku ku ve i ntiyiso ke ku va sariwe ndzhaku kona hi ndlela yaleyo loko ku ri ku va sariwe ndzhaku ku kha ku lava ku fikeleriwa yini hi leswi ni lavaka ku mina na wena hi bula hi swona ka 0860 002543 u nga tirhisa na mathebula dp@sabc.co.za ni ta vuya yisa mahlweni ni teka na riqingho rero endzhaku ka leswi Afrika wa vulavula ka mkana lona FM makomba ndlela a hi ku tumingiso ra mina 0860 002543 kuna mingiseri lo inhleka hi ku hatlisa muhaxi mi pfukeni hi pfukeli n'wina minjhani hi kona mani mo ni ta nyana ku na delay nyana loko hi kha hi vulavula ni string ka vayingiseri van'wana a ni lava ku kombisa muhaxi ku ka African National Congress ku tshama ku ri na leswi va ngo ti-internal dynamics nkarhi hinkwayo so leswi swi tikomba ku swi kha swi humelela rivaleni sweswi a henhla ka DP Deputy President wa hina ni le ka vandla ni le ka tiko a swi hlamarisi komba ku swi endleka kumbe vona swi nga va khomi kahle mara va swi tiva na vona ku kavula ku na lava va nga swi vandzeki ku va va ka position leyi va nga yisiwa ka yona mara loko conference yi vulavuleni a ku na un'wana loyi a nga ta swi vona a nga ta swi veka hi ndlela yin'wana hiku so leswi ni lava ku xi tshikelela i timhaka ta ku assurance leyi president va nga yi vula tolo loko va ri la Boksburg i timhaka ta ku kulukumba Mashatile va fanele va nga chuhi nchumu hi mhaka ku va thoriwe hi vona munhu loyi a nga na so called prerogative ya kumeka a thola deputy president ya rixaka ya tiko i president wa tiko va tlhela va assure ku i nga chuhi nchumu veri va bolini na ku bula va ha ta tlhela va bola ku ya mahlweni ku va assure kumbe ku va tiyisisa ku va nga zi va chuha nchumu a ku na ku susiwa ka vona ku nga ta humelela ka n'hweti leyi taka ku nga n'hweti ya Mhawuri kambe incini xi endlaku ku incini xi endlaku ku va tikomba onge ti va under attack kumbe va le ku hlaseriweni vona tatana Mashatile a khale ngopfu ku vulavuriwa timhaka ta mavandla ya tipolitiki yan'wana ya ringeta ku viya ni le ka musirhelelo wa vaaki sweswinyana ku vulavuriwa hi ti-VIP protection letiyani ti nga mahungwini swi tikomba onge xin'wana na xin'wana xo ka xi nga ri kahle xi kongoma vona hikokwalaho ka yini ni kombela ku swi veka hi ndlela leyi ene vanhu ni kombela ku va va level headed va swi teka hi ndlela ya kahle ku na a comrade wa le kaya comrade Bejani Chauke kulukumba lavaya khotha ku na ti-communication via WhatsApp communications leti ti nga kumeka ti humela rivaleni va kha va lava ku sabotaja deputy president wa tiko loko ri keni va le ku endleni leswiya loko ri keni va le ku hitweni kumbe lava va nga kusuhi na vona va nga na mfikelelo ka vona swi kahle ku va va tshinya tanihi comrade ku leswi va swi ndlaku loko ku ri keni va le ku swi endleni mhaka ku va swi kanetini a va tlhetheli ndhaku hi mhaka ku that is dirty politics na swi tisa ku na ti-internal dynamics ta le ka vandla ra ANC mara a va tlhetheli ndhaku nkulukumba Mashatile is not one of my best favorite no but he's my leader leswi swi xelaku a va fanele va pfumela ku munhu loyi i votiwini ka conference president i n'wi nyike matimba ya ku a kumeka a n'wi deputizer a va deputy president ya tiko so swi fanele swi va hi ndlela yaleyo so a ku na musi ngopfu ku nga ri na mbilu ka minkarhi ya ku tala hambileswi va nga kaneta nkulukumba Chauke mara swi endleka ku ri na ntiyiso ka timhaka ta ku na xikungu xa ku kumeka va ansitiwa deputy president hi ntlawa wo karhi lowu nga kona ka NEC kumbe ka African National Congress in general but sweswo a swi nge olovi ni nga si teka van'wani mingiseri ni twe mi kha mi vulavula hi ku na ti-dynamics ka ANC mi vula yini good ku na ti-dynamics swi khombini yeni wa n'wina kwalano hi 2001 ni kombela ku swi lulamisa 2001 loko president Mbeki va ku the three musketeers Ramaphosa Sekgwale na Phosa va lava ku va susa a xitulwini i timhaka ta ku loko i ri ku ka xitulu xa le henhla ka African National Congress ku na leswi va ku swi kha swi humelela ku na lava va kha va nga twanani na wena ene swi endla ku i chuha i nga tshamiseki sweswo swi tshama swi kha swi humelela hi minkarhi hinkwayo but sweswo swi ta basisiwa hi timhaka ta ku munhu i na support ku fika kwihi ka munhu loyi a nga n'wi thola in this regard president va assure deputy president ku i nga tshami nchumu i thoriwe hi mina ene a ni na makungu ya ku ku humesa after 6 months ni mi twi nkhensi swinene mingisero me inkomo xumani
inkomo 0860002543 tirhisa nomboro yaleyo hi twa tlhelo ra wena ku wena u angula u ku yini a ku na ti-dynamics khalanga ko va mhaka ya ku masiku lama tipolitiki i timhaka ta ndlala se un'wana i ri huma miri ku nghena ya un'wana vayingiseri loyi hleka hlekanisa n'wina kulo mpoti na ku twa kwalana ni vona mi kha mi tlunyiwa hi le ku ringeteni ku tifaka khalanga xirhami lexi nga la xi wisa n'wana vukatini a ku kahle tiko leri ni la ku ya kaya mona ni lawani yo kuna titimela kuna titimela nyana se munhu hi la ku ya kaya swi yo yini na tshava hambileswi ni nga yimba hala ka tsandela khalanga weyi a hi languteni laha ka tipolitiki tona hi toxe hi ntumbuluko wa tona i ku lwela matimba kambe matimba lawa a hi matlhantlheni ku na matimba lawo hi lava ku tirhela vanhu ku va hina hi khava ku hi tirhela vanhu hikwalaho se ku laho vanhu va sungula ku n'wepfana mara loko ho teka xikongomelo xo tirhela vanhu ka ha ri phati ya tipolitiki mara leswi se swi nga yimisa swona masiku lawa hi leswiya swa ku matimba ya kona ya fanele ya katsana no dyela mara a hi teni ka timhaka ta Paul Mashatile loko i ri ku tirheni ka ntirho wa wena hi ku hetiseka leswiya swa matimba swa ku no loyi a swi n'wi fanelangi kambe u na swigalana leswi swi ku lumetelaku na loko swo ka swi nga ku fanelangi i basile bya gamboko kwalaho hi laha u nga ha chaviku nchumu ku no a xiti lexi tako mara loko mo languta history ya kulukumba loyi Mashatile loyi u hava na munhu na wun'we misaveni a nga ta ku vulavuriwa swilo a ko misava ku hambi ni kume kahle ni vambeni xihambanweni no i vanhu lava va tivekaka ku ri i ti-Alexandra Mafia na loko va tekiwa tilebulu teto va tlhometeriwa swa va tsandzisa ku tirha ntirho ivi ku ri hava switandzhaku ku ri loko i tirha kahle kumbe i ri ka xiyimo xexiya ivi vanhu va ku no loyi a nga fanelangi ivi va teka swilo va ku tlhametela lexi ni tivaka xona ku mavunwa a ma damarheli mara loko ku ri hava mavunwa hey va khandziya ntshava yikulukumba ngopfu that's why a nga ta endleka president a fika laha a vulavula na vahaxi va mahungu kumbe ti-journalist a fika a ku no i political diplomacy a nge a ta vula ku ni ta n'wi hlongola swi nge ti yini no na ye wa ha yimeli swilo ku swi tshamiseka ku ri i mpelampela swilo leswi va swi vulaku ku na swin'wana leswi kulukumba loyi a nga hlamulaku ka swona na ye munhu yaloye a nga ka xiyimo xexo a nga hi yena a nga n'wi kacha ku na swin'wanyani swa kwale hambi phalaphala ku nga swi nga humelela se un'wana na un'wana i teka swigalana a pota loyi a teka loyi swi endleka ku yo nghena mbambazi ndzeni ka maburuku ivi munhu a tsutsuma nga swi tivi so Paul lexi xi nga ta humelela ka Paul sweswi i fanele a tikomba ku ri a ni tivi nchumu a ku nga damarheli nchumu ni le ku tirheni ka ntirho wa mina ni nga yi katsanyana kumbexana ya fikile Mbalula ku ri no mali leyi ni nga yi kuma khale ni khe ni tshama tindlwini ta mina a ni tikumangi kun'wanyani hi ti-back door se hi leswi vanhu va fanele very above reproach hi xilungu leswaku hambi vo ku tota va nge ku phiji loko phija wa i khe yi fambi ya mahlweni mavonelo ya me hela kambe loko ku ri ku i ntiyiso hi mhaka yo yeleyo hikokwalaho ka yini ku fanele ku va na pfhumba leriwani ra ku xitsanana va fanele va sariwa ndzhaku sweswinyana loko ku van'wani va banani ni N1 hala senteni ku ve swi kombetela vona sweswo swi vuya ku hala ni vula khalanganingi loko u ri ka xitulu xo taniya ivi swi kumeka ku ku na switandzhaku kumbe ku na swin'wana u swi endlaku swi ku sala kwele ndzhaku swi fanele loko nghena nhoveni i kandziyela swidavula loko fika kaya i kuma ku swa ha salerile se lexi endlaka ku ri nghazu leyi yi humelela ka vula ku laveka matimba kambe i ximunhuhatwa xa njhani xi nge le ka xitulu xexo i ximunhuhatwa lexi xi nga na swilo swi n'wi landzelelaku kumbe i ximunhuhatwa lexi xi nga lo basa pana hi laha swi karhataka kona ka tipolitiki na mbeki tshame a vula a va ku no ka arms deal va ku no ku na dayari yin'wana yi nga tsariwa la a ku a na ha swi tsundzuki hi ya kheta ku ka nga ha tsundzuki mara va komba dayari va ku hi leyi so hi leswi karhataka ka mafumelo ya sweswi kumbe ka van'wana tipolitiki swa sweswi swi tsandza ngopfu ku va munhu a languteka impela phela swin'wana va nga ku vula swi tlhela swi ku fanela ma swi vona se yena loko ku a swi n'wi faneli a tikoki hi vona ku tiya kwihi swidavuri i yini swidavula leswi swi rhumi kandziyela mi famba swi mi tlhamisela ivi mi tshavulela mi kuma ku ku salele xin'wanyana never twini ketsini
Okay, so 0860002543 nakona ku Afrika wa vulavula gara lo ne FM makomba ndlela a hi ku tumingisirome lava hi fika kwala mina na wena hi twa kahle ku nga va ku ri yini lexi xi ndlaka ku xandla xa president va tikuma va ri ka xiyimo xa muxaka lowuwani hi ndlela yaleyo ka vula loko ha vulavula hi xandla xa president lava va nga kandziyisa video leyi nga endla timhaka liya ya le N1 ya ku hlaseriwa ka vakhandziyi hi varindi lava ku vuriwaka ku i varindi va vo xandla xa president va ri va kuma papila kumbe mahungu ya ku leswi va nga swi endla i xihoxo xikulu lexi xi nga va nga ta ka va nga xi rivali a vutomi bya vona hi ku ta tirhaniwa na vona se swin'wana swa leswi swi nga mintlhontlho swinene loko hi kha hi languta ka timhaka ta toleta ku ri xana hi fike ka xiyimo xo lexo xa ku loko munhu a vona swilo swi nga fambi kahle ivi a teka nkandziyiso lowu tirhaka sweswi tanihi vumbhoni i ta hetelela a ya chuhisetiwa vutomi bya yena hi ndlela yaleyo ke hi le ka 0860 002543 u nga tirhisa na mathebula tprsabc.co.za Afrika munghana i Twitter handle sweswo swi endlaka leswaku hi kota ku twa ku tlhelo ra wena ra mhaka ku nga va ku ri rihi ngopfungopfu loko hi kha hi languta ka timhaka ta ku loko languta xiyimo xa swilo sweswi loko ni kha ni vulavula i timhaka ta ku va le mahungwini swinene xandla xa president kambe ke va tikomba va ri hansi ka ntshikelelo swinene se hi yo mhaka van'wani va ku loko ku ve a ku na ntiyiso ka timhaka leti swi vula ku hinkwaswo swehlo leswiwani a swi nga damarheli kambe ke we u ri yini ke ta ri teka riqingho rero endzhaku ka leswi serokera lona ne FM komba ndlela languta karhi ntsevu timinete ntsena yi nga si ba awara yan'we mahungu ya misava na papa hlulani mfano na magayisa kusuka kwalano hi ta bula na va economic freedom fighters lava vengeri va bula na hina hi ku lunga ka voho loko hi kha hi languta ka timhaka ta sikunkulu la vandla ra economic freedom fighters ri nga ta va ri kha ri tlangela 10 ra malembe kusukusela loko ri ta va ri tumbuluxiwile 0860002543 i nomboro leyi tirhisaka ku va hi kota ku twa tlhelo ra wena ra timhaka un'wana muyingiseri hi loyi hleka ehlekani sa vona boti na ku xeweta vayingiseri hinkwavo na nongonoko lowukulu okay mi ri yini ni la ku vulavula hi ya leyi hi tshimbilisanaku hi yona kwala tikweni reri ya xandla xa president hi ku ya hi mina a ni rhandzi ngopfu ku vulavula hi maviti ya vanhu loko swi ta ngopfu ka timhaka ta tipolitiki hi minkarhi yo tala mara namuntlha laha ni nga yima kona ni yime ka mhaka leyi hi masayiti mambirhi sayiti ro sungula i ku ri tintiho to tala ti le ku kombeteleni ka xandla xa president ka swihehlo leswi nga kona leswi hi nga swi tiveku kahle ku i ntiyiso kumbe a hi ntiyiso na mara ka sayiti lerin'wanyana ra mina i ku tshame ku va na president yin'wanyana kwala tikweni reri tintiho to n'wi kombetela hi tengatenga hi nga ha swi tivi ku lexi nga xona hi xihi hi nga tshembi ku media maybe yi vulavula mavunwa endzhaku ka nkarhi hi ya kuma ku ri a ku ri ntiyiso so that is why sweswi loko ku ta mhaka yo fambelana leyi ka xandla xa president se hi na mihleketo ya ku hinkwaswo leswi humelelaka hi vandla leri hi fumaka sweswi ka munhu un'wana na un'wanyana hambi i ntiyiso hambi a hi ntiyiso hi swi teka swi ri ntiyiso hi mhaka ku loko swi ya swi kha swi famba ya kuma ku a ku ri ntiyiso so se hi na ku tshemba ngopfu ka mhaka yaleyo hambi yi nge se fika amahlweni hi laha ni nga kona swi nga va swi vange yini ku hi va na ku tshemba lokuwani ku nga va ku ri matimu lama hi humaka wona ku ya hi laha mi hlamuselaka kumbe ku na swin'wana ku tlula kwalaho swi vangiwe hi matimu lama hi nga na wona matimu lama hi nga na wona loko hi cheka hinkwako la ka vanhu hinkwavo lava nga tshama va va na swihehlo ka vandla leri nge le ku fumeni hi ya kuma ku endzhaku ka nkarhi ku va ku ri ntiyiso so hi swo swi endlaka ku un'wana na un'wanyana loyi ku va ku na swihehlo ehenhla ka yena a ri ka vandla leri nga ku hi fumeni hi vhe hi swi teka swi ri ntiyiso hi laha ni nga kona ku na metro mon o Mbhazima ka titimela
0860 I can so 0860 mingisero mkena lona FM babona xandla xa president va ri va hleketa ku kuna vanhu lava va ngele ku ringeteni ku va susa ku nga si fika n'hweti leya Mhawuri rito leri ra conspiracy ri tirha minkarhi ya ku tala loko van'watipolitiki va langutane na swihehlo swihi kumbe swihi ni tshemba ku a wu sunguli ku ri twa rito leri ku ya hi lava nga tsarisiwa very the Deputy President Paul Mashatile said that he thinks there is a conspiracy to remove him from office by August. Se ni tshemba ku swi nga va swi ka swi ku tisela swin'wana ni tshemba ku nga va ku tsundzuka man'wana marito minkarhi ya ku tala loko van'watipolitiki va langutane na swihehlo ku tirha rito leri kambe ku na mingiseri loyi nga siyeka mahungu ya misava enhleka ayi botate ni pfukile epfukile n'wina minjhani ayi pfukile botate mina hi ku twisisa ka mina ni vona ingaku homu yo koka ngopfu ku boha yona ntsena botate hi nge vulavuli hi ku ku na swihehlo swo karhi loko ku ri ku munhu a nga si ze a hlamula botate kumbe a vitaniwa ka komiti yo tshinya ku ehliwa hi leswi a hi n'wi tshikeni a tirha hi ku loko hi kha hi kombetela tintiho hi disturba leswi a fanelaka a swi tirha a tshikiwi munhu a tirha until a ze a ya ka komiti yo tshinya ivi swihehlo va vula hi mpelampela ntiyiso hi lowu hi ku kumbetela hi disturba mitirho ya yena leyi faneleke a tirhela vaakatiko hi nkarhi wolowo botsete ma swi vona ene aka tipolitiki swi nge tshami ku nga ri na swivulavula botsete hina hi nga kule na tipolitiki ho fane hi pfumela ku swivulavula swi ta tshama swi ri kona i varhumiwa lava va nga ta kumeka va kha va vulavula leswi vulavuriwaka hina hi kha hi yingisela ivi mara swi ka swi disturba ku hina hi nga kule hi na switswana hi nga kumi vukorhokeri hikuva vona va kha va kombana hi tintiho sweswi ni kambe i ku vulavula ntsena loko vulavuriwa hi timhaka ta ku va na vuxaka na van'wamabindzu lama va nga va mahungwini swinene hi ndlela yo ka yi nga ri kahle ku katsa na vo fana na va tatana Edwin Sodi i ku vulavula ntsena loko ku ri ku va nga si ze va kumeka va kha va hehliwa hi botsete a ni a wu na nandzu nga si ze ehliwa ku i na nandzu ko va ku vulavula sweswi leswi swi va vuyerisa ku yini loko ku ri ku va kume ku va na business na vanhu lava va nga kumeka va ri ka business na vona sweswi va vuyeriwa hi yini hina hi lava Paul Mashatile a endla ntirho wa yena lowu president va nga n'wi vekela wona laha vona loko ku na case yi fanele va ko hi botsete why ku nga ku nandzu loko ku ri ku na nandzu hayi ku hi kumeka sweswi hi kha hi salela ndzhaku hi mhaka na vanhu vo ka va nga hi pfuni hi nchumu inkomu botsete enkomo ikhenseli mingisero wa mina ikhenseli mingiseri kwalo nga yingisela u ri kona loko hi vuya hi bula na va-economic freedom fighters kambe sweswi awara yan'we hi kumeni mahungu ya misava ya awara yan'we hi nomo wa tatana Hlulani Fanuel Magaisi kaisa tsere ni rhandza loko ri fika kwala ya okay khenseli ncedani khenseli swinene Hlulani Fanuel Magaisi na mahungu ya misava ya awara yan'we ya leswiya swa load shedding ku byeriwa ku swona tolo ku ta va ku nga ri hava load shedding na nhlekani ri ta va kona madyambu swi cincini sweswiwani hi le ka stage 4 load shedding leyi xivengeri xi tikomba xi ta fambisa sweswi ku fika hi awara ya ntlhanu mindzuku ni mixo ivi ku sukusela hi awara ya ntlhanu hi ya ka stage 3 se na kwala ni nga ko ra ha ku famba gezi a Giyani hi awara yan'we ri ta vuya hi awara ya 3 nhlekani lowu kambe miswiritano mingisero mugera lona FM nongona ku Afrika wa vulavula vuya mahlweni khenseli swinene mahungu ya misava hi tirhi hi lava ku bula na va-economic freedom fighters lava hi lava ku bula na vona hi langutaka siku leri va nga ri langutela hi siku ngati hi mahlo ngati leri langutaka timhaka ta ku lulama ka voho loko hi kha hi languteka timhaka ta ku tlangela khume ra malembe hi ndlela leyi va koho lava hi nga ta va hi kha hi bula na vona i komisa Victor Rambawu i nhlekani ayi minjhani hi kona hi vutisa n'wina hi pfukile man ni twa va ku mi lulamini tanihi EFF ka sikunkulu ra ku tlangela 10 years ya economic freedom fighters a hi sunguleni kwalani how ready are you as the organization Butviki buta mina hi ready swinene sweswi loko vulavula ni huma laha a Malamulela boxing community hall
hi tshame na leadership ya hina on the local ground va hlamusela ku ri how ready are they va ready hinkwavo from side lama lamulela ka sub-region ya hina ya Collins Chabane. I'm sure ku ta huma if 13 buses at minimum, all sub-region ta hina they are ready. Kube mi nga byala yini ngopfungopfu ka rixaka leri ri nga tsandzeka ku yingisela commander in chief loko a kha a vulavula vhiki leri nga hundza, hi swihi leswi mi nge ri swi lava ku tekeriwa nhlokweni tanihi EFF loko mi kha mi kongoma ka sikunkulu? It's important butwa n'wina ku ri hi vulavula na vanhu va hina about 10 years ya EFF na ntirho lowu va vona hi endlaka on the ground, programs leti fana ti anti-satanic cleaning campaign, the programs ta ku support the old age homes ta hina, the programs ta poem programs na programs leti ta the essays, where we are asking the matriculant ta hina ku ri va byela what they think about EFF, what EFF has done so far. Those are the critical things that we would want to emphasize to me. I'm happy you mentioned the issue of understated clean up campaign. Encini xi nga endla ku mi simeka pfhumba ro fana na leriya? As EFF hi khale hi vula mhaka ya ku ri we are government in waiting. Sweswi we want to demonstrate to vanhu va hina ku ri we are already in government, because ya swi vona ku ri the current government lava nga swi koti kona ku deliver service with our people on the ground. If we stand up, we can be able to deliver service to our people. So we are now demonstrating to vanhu va hina across the country that EFF is no longer government in waiting. We are actually in government, because yes, kota ku tisa services to our people. And that's why we chose to start with the Satanic cleaning campaign, because our view is a clean environment provides dignity to our people. And loko mi kha mi languta timhaka leti ti nge le ku humeleleni a South Africa sweswiwani ku fana na sweswi nga humelela tolo swa ku hisiwa ka titiraka, ku fana na timhaka teteta ku na ti vazamazama, mi ri yini n'we tanihi EFF? Mhaka leyi ya ku swa ka titiraka, it's very unfortunate, because as one Africa, economy ya hina is interconnected. If when people are delivering in our country, we don't damage their trucks. Kuta humela yini on companies that we have as South Africa in the rest of the continent. So it's Vulavula market telecommunications. We've got companies like our MTN in the banking sectors. We've got companies that are all over the continent. If we then, as South Africans residents, ban trucks because there's this issue of the foreign nationals that are driving trucks. Who is a foreigner in Africa when you are an African? So for us, it's very unfortunate. These are things that ordinarily we should not see happening in the African continent. Now, Ebudvik, in the lead up to the big day, tani EFF mitabam kami endla yini nako ka the big day loko mkami tlangela kusuka FNB Stadium hi swi leswi mi nga ta mkami swi endla? So lead up to the big day ri sungula laha kaya, like I just said, sweswi ni la kamalamlela. Loko ni heta laha, I'm going to Thulamela Athando. Loko ni heta Athando, I'm going to Messina. From there niya ka Makhado. We're telling our people on the ground, everyone who has been waiting for to be in government, it's now time. Come join us when we celebrate the 10 years of hard work that we've been doing, where we're putting grand structures to be ready to be in government. Now, on the day, Butuamina, remember, EFF is an international organization. We are expecting agents from all over the world. Diplomats, ambassadors, kings, high-profile individuals, church leaders, Kurabata by Joina at FNB, and of course also pray for us, because we can see that come before going to be our nation and we'll have a
country. So on the celebration side, we are saying to all our people, it's time for us to reflect, celebrate achievement tahina, and demonstrate to the African continent and also to the world. EFF is here to stay. EFF is ready to govern, and once it has power, we're going to kuna timhaka leti tele marikana tani EFF mi endla yini ku fika sweswi tona hi ku i tin'wana ta leti a mi ti komba kumbe mi ti komba ku ti ri very close to your heart i timhaka leti mi ti seketelaka from the word go ni vona na le ka statement xa n'wehe mi vulavule hi swa n'wanchumu hi swona. Remember, Marikana is what gave the birth to EFF. We are going to visit Marikana before July 29th. They are still part of us. They are very much part of the best because of until they are free from the economic bondage currently, and not as EFF sit and relax. Issues of housing, Kamarikana, we know the conditions of Vanubahina. Issues of simple service deliveries, we know the conditions of Vanubahina. So all councillors, all leaders at regional level, at provincial level, they know, if we don't get Marikana right, as EFF, we cannot then say we have succeeded in our quest for economic freedom. So who is eligible to be part of the event on the 29th? Is it everyone? Is it open to everyone? Kumbe kutaswiro swa economic freedom fighters? The event is open to everyone because as EFF, we acknowledge South Africans have been waiting for a party that can lead them. Come the 29th of July, people must come to bear testimony of our readiness as EFF. Our President, Commander-in-Chief, will be delivering the message to the people of South Africa. He will also be launching our election campaign, and people must come and hear it firsthand. What are the marching orders that we're going to be given? We also want to give confidence to Banbahina in the entire continent. EFF ready even the country. You said EFF is an international organization. What is your take as Zimbabwe bayaka elections sweswiwani ku nga ri khale mi ri yini ka vaaki Zimbabwe ka timhaka ta ku hlawula na ku vona leswaku xidemokirasi xi ya mahlweni xi hanya? Another democracy, democracy because of Bani Bako, Babatama Amsabeni law. So to our Zimbabwean brothers and sisters, ikumbela ku come elections in August, babuyela akaya, baya voter, bangachayi ku loko va fambi va ta ku bota tipariwa. Ava fambi va voter loko va ta ku voter babuya South Africa. Mara it's important for the democracy in Zimbabwe is must be through contribution our brothers and sisters in Zimbabwe. So they must rise up and bring the government that they want to see. Because if Batatamala South Africa, the elections, kutawana problem because they will only get the government that they deserve. Mara if Balabagura government that they want, voter, get a voter, we can still go back to where we were. Vorambao network eyo yi poilako mbamsirtani kumishana ata tlebula ku nga se fika ti 29 mbana siku leri 9 mhlayiseka inkomo eso so mingisero mngana lona FM ta khomela swinene riqingho leriya a ri ku tikeni ku va hi kota ku va hi bula kahle ntshemba hi ta kuma nkarhi ivi hi bula na vona ngopfungopfu loko hi ta kota ku twa ku hi swihi leswi tani economic freedom fighters va ngeri va lava ku swi tlangela eka malembe ya 10 lawa ya nga ku nga ri tumbulukile mi ta tsundzuka ku ri tumbuluke malembe ndzhaku hi lembe ra 1999
hi lembe ra 2013 ku nga ri ra 1999 kambe ku ri lembe ra 2013 ya ku ri ku tumbuluka ka vandla leri ra Economic Freedom Fighters ri rhangeriwa hi commander in chief wa vo ku nga tatana Julius Malema. Se na ku pfumela ku ri hi ku famba ka nkarhi hi ta kota ku twana n'we vatirhi va vandla leri mi ri yini n'we hi leri vandla se ri hete 10 ra malembe van'wana va kha va vula ku a ku na lariya ku kona ri ta fana na leriya kambe a swi hetelanga swi endlise swona hi leri se ri hete 10 ra malembe mi ri yini n'we 0860 002 ni ta ri teka riqingho rero ku ya mahlweni endzhaku ka leswi hi sweswo miyingiselo mukela lonene FM nangoreko Afrika wa vulavula ka mukena lonene FM makomba ndlela ku na mun'wana miyingiseri lena a hi n'wi tweneni kumbexana i xirho xa Economic Freedom Fighters i nhleka minjhani hi pfukile minjhani papa hi pfukile a ni kombela ku ta angula ka leya EFF a nge vaakatiko va Zimbabwe va ye ku vhoteni ya na ni vona onge hi ngo famba a vhota xitalo mara a ni voni ku ti-result ti nga cinca ni ti-government nge cinci hi mhaka ZANU-PF yi nge pfumeli kusuka xitulwini a hi vanhu lava nga tiyimisela ku va nga tshika matimba mfuma va nyika van'wana vanhu kambe loko ri ka va nga ta pfumela swi vula ku a ku nga ta votiwa mani se leswi ku za ku votiwa swi vula ku va tiyimiserile ku loyi a winaka hi a nga ta va murhangeri wa Zimbabwe ku ya mahlweni handle ka loko ri ku n'we mi tiva swin'wana mi tiva yi kona ku na swiyenge swimbirhi lahaya ZEC loyi a announce ti-results na tikhoto lava loko se ti-results announziwe va apila swi ya court swiyenge sweswo swimbirhi a swi capture-riwile lero swi nge pfumeli va nge pfumeli ku va announce ti-results to ka ti nga fambelani na ZANU-PF kambe n'wina mi ta ya mi ya vota ni to famba na vota mara swo tifanela ni hi ku loko mi kha mi languta khalanga vonaka loko mi kha mi languta ne a swi vuli ku vaakatiko va Zimbabwe va tlharihangi vaakatiko va Zimbabwe va tlharihile ende hi vanhu va hleketaka ma swi twisisa loko va kha va twa ku vava malembe hinkwawo la ku ta fika 43 years hinkwayo leyi a swi vuli ku a va swi koti ku cinca va swi kota and va swi tiva and a vona ku loko se fike ka ballot box yi fika hlangana yondiwa ku va swi phunta hi votela phati yi hluphekisa ku masiku hinkwawo ma swi twisisa mara mhaka yikulu ku langutani la ku problem ikulu ku yi le kwini problem ikulu i la ka munhu a announce ku ti-results na le khoto loko se ni apirile ti-results letiya hi ku swiyenge sweswo swimbirhi swi nge a va na matimba ende va nge swi koti ku va nga pfuka va cince ti-results va ku ZANU-PF yi luzile ma swi twisisa hikuva lava tirhaka lahaya ka ZEC loko mo lava mi jikisani tikhamera lembe rin'wana mi jikisa tikhamera mi tshika vavhoti mi tshika vaakatiko mi jikisa tikhamera mi languta ku lava va ZEC va nga swi kota na ku announce ku ZANU-PF yi luzile na swa koteka sweswo ku ya hi ZEC na loko ku ri ku va phila lavan'wana va MDC kumbe ku CCC va phila va nga swi kota na ku tikhoto ti announce ku ZANU-PF yi luzile na swa koteka sweswo na mi ngo jikisa tikhamera lembe rin'wana mi swi vona ku swa koteka na mi nga sweli vaakatiko masiku hinkwawo vaakatiko va Zimbabwe va votela Mugabe na loko a siyile swi kona a wo phunta ku fika kwalano ma swi twisisa a wo phunta lero hi nga tsandzeka ku vota hi swi vona ku phatire ya hluphekisa malembe hinkwawo swi kona sweswo hello Kesi sila botawe. Dimitri, ni Kesi. Kens. Eso. Kuvalwe. Eri. Ai no puta gofu kufika ko. Eka zetu kuma se eka evote. Ora ngwana mingiseri taka. Ayo President Matebula. Isayisekini ngomwe. Hayi vatomerimwe hayi nola ku hoyozela ka vandla lera EFF ku foma lembe lama ri nga kusukela kwile ndzhaku kwile ri nga fomiwa hi kona na mintirho ya rona hayi yi vonakini kwalomu a va tirha kona
kambe loko mi ku yi vona kini mi vula ku mi vone yini ya ka sayiti ra mina loko ni langusa vutihlamuleri eka vurhangeri or eka vandla leri fumaka hi swona leswi va nga swi achieve swinene loko mi langusa kusuka kwele ndzhaku kweleni hi minkarhi leyi a yi nga na leswaku parliament a yi nga swi landzeleli chanele liya na tv mara after loko se ku ta va ngheni a parliament va hlela va swi kote attention especially ka vantshwa ku ri I didn't so ming sero mina mi cincile swa mikhomisi swo foni a ma ha twali kahle a ni tivi ku mi le ku ndzeni ka swin'wana ke kambe a hi sunguriseni mi ri va cince timhaka ta le palamende va tise ku yini sungurisani kwalano ivi mi ri khoma kahle riqingho rero ma ha twali ano attention ya kona loko mi langusa kusuka le ndzhaku leni a hi nga especially ka vantshwa a hi nga zi swi landzelela ngopfu swa parliament kambe loko vona va sungule ku nghena parliament swi endle ku ri chanele liyani yi va na ti-viewers ta vanhu vo tala na attention yi va ngopfu ka politiki ya na metu se i ku cinca kun'wana loko n'we mi nga ku vona ku nga tisiwa hi vandla leri ra 10 wa malembe va kote no expose ya nani mahlweni ano ku va kote no humesa vukungundzwani lebyi a byi tumberini like ka sweswiwani se ni ya ka murhangeli wa vona a ri yexe hi ku i munhu loyi a kota ku vulavula ntiyiso ku ya hi ku xiyimo xi ndlela ri eka timhaka ta crime timhaka ta corruption leyi humelelaka eka vurhangeri bya hina nemetweni botome a khensa swinene o khensa mina inkomo sweswo mi tsara mungena Lona FM i 28 minute ntsena ku bela wara ya 13 ku yitisela nongonoko Afrika wa vulavula mani hi tsela hi ku hlaya ti tweets leti vayingiseri lava nga ni rhumela tona ku katsa na loyiwani i ri yena Abednego Mahori wala ka Mahlati a nge ri khalanga dokodela Aaron Mtwaledi va vule kahle va ku driver truck a hi skill kambe because of cheap labor tikhampani ti thola vahlampfa nyimpi leyi a yi nge heli loko vathori va nga se yingisela kasi n'wana nge ri both ku yisiwa ka tilori swi vangiwa hi vathori ka ku thola vanhu va le handle both va thola hi rate ya le hansi swinene both ku hisiwa tilori a swi nge heli en'wana Mantsarisa a nga tirhisa Twitter handle ya nongonoko hi ndlela yo yeleyo lexi endlaka leswaku ANC to tlhavana ni mani hundza leswi va nga swi tsala lava swi tsale va jahile se a swi vonaki swi katsakatsanini very stadium will be full on the 29th but people don't vote them during elections hawu kanjani Elvis Tungwane a hehla ku swoleswo inhlekani eka parliament ya rixaka byelani va EFF ku ri next time va hi rhumela Mutsonga for interviews i Mixaka Mdlovu kusuka a Taulume ka Mujaja hawu hi mhaka yini Mixaka kama msirutana mingisero mgana Lona FM inongonoko lowa kutiswa ka n'wina hi ku tinyungubyisa hi vuhumelerisi bya Ncindani Eric Mabasa kasi la ni nga kona a studio xa hina la Agiyani ni famba na Patrick Shai hi swin'we la loyi yena loko a suka la ya ka Matiyani hi ndlela yaleyo mi ta hlangana yena ka Matiyani Mnduku kambe misirutana mina ta ka titsala nongonoko Afrika wa vulavula kusuka a studio 13 Mnduku mbana siku leri mi tiphina ku yingisela nongonoko ya mugana Lona FM ku ya mahlweni dzuma na mina ya landela na Ike Ngoveni amchinini a ku ri na Ncindani Eric Mabasa khenseli vaseni mbana siku leri ni khalanga Pat Matebula tata